Munini wa mukariri giti kia atumiria kuuma ntere cia Igembe niwe Isaia Kungutia naariritie kaumo ka ukiri kagitene gaka ga kithurano. Arethiritwe akiuga bubu bumbikite kuumania na maromba jao ta atumiria bakirombera ukiri kagitene gaka. Ni aria augite nandi bari na kinya witikio ati Kenya igeta na mbere na kugwatanira ta gintu kimwe kinya nyuma ya kura cia urais gutumirwa. Nicholas Chabari na nteto iji nkuruki. Watakaposimama kuomba, walio na kiburi watashuka chini. Watakaposimama kuomba, wale waliofikiria wakiwa na nchi hii kwa mikono yao, leo, leo, leo watajua kama nchi hii ni ya Nyuma ya atumiria kuromba kwa kagita karaja kwithirwa kwina thiri nthiguru ya Kenya nyuma ya kithurano na kinya igita ria kithurano, indi munini wa mukariri giti wa ngwataniro ya atumiria ntere ino cia Igembe twe Isaiah Akungutia, na ebumiritie na ucokia nkatho kiri Murungu nontu mwanka thaa ino thiri no ithiite na mbere na kwonekana kinya nyuma ya kuringa kura, na utari bwa kura kinya cia uraisi buthiite na mbere. Mwathani Murungu nacionanitie nontu ikukwonekana mwanka thaa ii Kenya ina amani, kumaanisha batu a Kenya tukura kisiasa. Ti umwe na ita ria 2007, ita riria kwari na post election violence, lakini mwanka thaa ii ngucokeria William Ruto nkatho, ngucokeria Bwana Raila Amolo Odinga nkatho, nontu nibo batumite kwithirwa kwina peace, nontu kuuma elections ikwanjiriria, barearia mantu ja thiri. We indi akiromba atongeria baba barikitie na kuthurwa, baethirwe kinya bo bakithi na mbere na kuraithiria mwananchi wa kawaida uria urebumirie kubaringira kura, na mono noe akiuga kinya igita riri tweterete gutumirua mutongeria wa mugongo ukethirwa ari uriku, antu ibathi na mbere na kwithirwa baina gwetera na ukiri ibuganu. Inkuromba kiri thirikari cionthe kuuma county government, kuuma county assembly, national government, senator, senate yonthe ithirwe irite ngugi kwa umoja na kwa upendo, yumbe kuukiria mwananchi o kawaida, nontu nwe ukwenda ukirua kuuma nthi witie uru, na nitwitikia uti thirikari yo ikayukia wathani thaa ii, ithwe ne Raila Amolo Odinga kana ne William Ruto, yonthe iririra mwananchi aumbe ukira. So, itucokia nkatho turi kanisa tukiuga ati Murungu natarite thaa ii, itwitikirira Kenya uchumi bwaitia na ikethirwa i nthi ingi e mwanya. Na kinya iti kia president kiri twetererete thaa ii itukwirigira betikanirie bara bakacindwa na bara bacinda bonthe twitithie Kenya na mbere. Weru Weekend kuma Igembe North, Beton Class, Chabari.